Республикӑри шалти ӗҫсен министерствин ҫул ҫитменнисене саккуна пӑснӑшӑн вӑхӑтлӑх тытмалли центрӗ каллех хӑйӗн алӑкӗсене уҫрӗ. Тӗп юсав ирттернӗ хыҫҫӑн кунта ҫӗнӗ пӳлӗмсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Хӗрлӗ хӑю каснӑ ҫӗре манӑн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Ача сачӗ пулнӑ вырӑнта 15 ҫул каялла пӗрремӗш хутра тӳрӗ ҫултан пӑрӑннисене вӑхӑтлӑх тытмалли центр йӗркелесе янӑ. Хӑй ӗмӗрӗнче пӗрре те тӗп юсав курман ҫурта паян паллама та ҫук. Вӑл калӑпӑшӗпе те пысӑкланнӑ. Малтан ачасем валли 500 тӑваткал метр уйӑрнӑ пулсан, халӗ унӑн лаптӑкӗ 3 хут майлӑ ӳснӗ. Республикӑри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин палӑртнӑ тӑрӑх, центра хӑтлӑх кӗртме 22 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Сахал-и вӑл е нумай-и, анчах ҫакӑ пӗтӗмпех ачасем валли пулнине каларӗ генерал-майор. Хӗрлӗ хӑйӑва касма килнисем ҫул ҫитменнисене тӳрӗ ҫул ҫине тӑма вӗрентесси, вӗсен тавракурӑмне ырӑ енне куҫармалли майсем йӗркелесси, ҫамрӑксем ӳлӗмрен йӗрке ан пӑсчӑр тесен вӗсене пурнӑҫ пахалӑх шайне курма майсем туса парасси малта пулмаллине палӑртрӗҫ. Ҫакна валли вара центрта пурте пур. Ҫан-ҫурӑма тӗреклетме спорт тата тренажер залӗсем, психолог пӳлӗмӗ, вулавӑшпа пӗлӳ илмелли классем тата ытти те. Кунта 18 ҫул тултарман ачасене йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем чи нумаййи кунта пӗр уйӑха яхӑн пурӑнма пултараҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ачасемпе педагогсем, психологсем, полици ӗҫченӗсем тимлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ ачасене йӗркене, саккуна пӑснӑ ачасене тӳрӗ ҫул ҫине тӑратасси, пурнӑҫӑн сиен енӗсене курнӑскерсене унӑн ҫутӑ енӗпе паллаштарасси. Паян ҫул ҫитменнисен ятарлӑ ҫурчӗ 27 ача таран йышӑнма пултарать. Кунта ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра ҫулсерен 100 ытларах ача йӑнӑш ҫул ҫине тӑрать. Вӗсенчен 90-шӗ саккуна пӗрремӗш хут пӑсни паллӑ. Тишкерӳ ҫакна та кӑтартса парать. Центрта пулнисенчен 90 ытла проценчӗ малалла тӳрӗ ҫулпа утать. Ачасен пурнӑҫне ырӑ енне улӑштаракан центрта малашне район тата хула администрацийӗсенче ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекен комиссисен ӗҫлӗ канашлӑвӗсене те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Валерий Резюков.